Hamunaka damang dainang hahanggi pinaribot di bagasan goarni Tuhatta Tuhan Yesus. Oma minggu nang perzulu dungta pestahon pesta Paskah lumubi haheheon ni Tuhatta Tuhan Yesus. Di bahinido di tradisi ni gereja-gereja Lutheran minggu Paskaido sa sitonga yang gobona ni haporsiota. Laos obartusido nangguar ni minggu ta sadarion diguari minggu kuasi modo geniti songon poso-poso nauasa di susu natama. Lapatan ikon songon poso-poso iba polos ni rohado haporsiaw ni halak Kristen nang makilala hehe Tuhan Yesus di bagasan nguluna. Say ikon dihilala ibana mauas ibana tudos tu sahalak poso-poso mauas di susu natama sian inana. Habunak kadamang dohod dainang sada hapataran ni zolma na songo poso-poso na uasa di susu natama iman wang minggut ta sadarion. Marhamu baon di bagasan Yesus. Muba di bagasan Yesus. Nang pesederhana padohani alineng dozamot lapat tonota marhamu baon di bagasan Yesus. Jaina kolan marhamu baon dibuhi di persurion di parpaheanon di pakatayon alaikon marhamu baon di bagasan Yesus dong. Na jinauhon na di bagasan minggutta sadarion. Nunga sudehi tamaboto ia si sauduson sahalak Yahudi. Jala marjahatu marga di Israel siya marga Benjamin maimana. Jala patanna dang nahara ruar si sauduson. Na mangalili akahalak Kristeni alay orang dalam dong halak Farisi do ibana jala keluargana pe murni san halak Heber lapatan na asli do ibana halak Yahudi di dok tubuh di Tarsus di luat Kilikia manang tudos tu turkemei nuai. Alani parsihohotonna dihajahudionna. Tuk subuido tarzalosa lububi makapersiai Yesus Kristus si palua di ibadah. Tuk sosia do turohana behama parheheon ni Tuhan Yesus siat tanoman. Jala tung so masuk go tu bagasan ate-atena. Moloy kon gabe dohonon nama Yesus anak ni tukang hawi gabe anak ni debata. Di bahini sude akan percaya tu Yesus dirajubi ibana iko patut si lilionna. Jala si pasidengonna sian nasa halak Parisi di tiki. Hurian itu hatta molo di halak Parision dirajumi do isema nabui mangalili akasisian ni Kristus patuduhon haporsion nadui dirajumi nasida. Bahkan dia tong gak bahira amal dui masalah haluaon di hajahudion. Alanido merolam godang dia tong nabui lelean na, nabui bunuon na, saya hiranat nang tumakas doi bana martuhan
dihajahudionna. Iban na songoni marsigorgor nang rohani si Saulus laho mangalili, laho mamunu, laho mangihoti akan na bersea dito hatay. Mulut pamana naking diaya 2 pola lao iba na manopot situa ni malim. Laho mangido surat madapot to nakaperguruan dari huta Damaskus. Mazalo surat lapatanna semacam surat kata belece, legal standing, asasah ulaonna mangalili mamunu pasikor-sikorhon halak Kristeni. Datu padong konwa nga kawamo na makilala molo sweeping tuhita halak Kristen, dianggap boy itong gabi amal di sebagian na mangulahon ugamona. Jadi yang dohoran ni Zolma bin Asala si Saulus dison secara adat parugamon ni Yahudi nunga si tongi bana mangulahot sa ala nunga dapot sa surat na ni harwarhon ni situa ni Malin. Hamunak kadamang doho dainang tupa dinguluta sinuaing pe bodo ta adupi ragam niaka batabat ragam niaka odam-odam maol ni izin lokalisasi murah HP pajong-jong gereja maol sipata dang siat turohata di basian namar negaraon HP nian napature-turehon partudion ni huriyaido asa zamot nang huriyai doho akka masyarakati dihobasi unang mangulahon akan nasosuman dai ko pamuraon ni pamareta manian parwarhon izin tu gereja dang gabe pao maolon na doho akka sistem udang-udang nama nopol kebebasan beribadah di tengah-tengah di bangsota. Dai kota kupon di pamareta manian aka kelompok-kelompok intoleran na sayolo manggosa-gosa doho mangarosak aka gereja di tengah-tengah ni bangsot tahun isarani rancai ke kerupani dia ketik na parpudion jala saha tu sonari Philadelphia do situ ala tongon huhubasi hami di tiki di Bekasi na maulad do minggu. Jangankan beroleh izin, beribadah pun kadang-kadang kita tidak bisa. Benar sehuro hupangido sa sitong ngahita raw mangunod deba ikos sayolo na berpungu mang nasyan uwek manang nasya punguan si patalao tu Philadelphia si patalao tu situ unak kulad dison rupani asabu tahilala aw na jotat do huwe tong marminggu ditiki di Bekasi insalla rupani ala marminggu di jabu-jabu laos di bayan nasida ngai di pitu ni permingguan ni ima haci na doh pojok na marminggui persuk di bahed diba akan sumarlo meniroha di laun nadinggan di hasyangan. HP lupa nasida sa sitonga merujahat tuhatan debata say adong konang pudan ya kato-koto ke gereja semakin dihambat semakin merambat. Idoban nahya di hati dakon Polikarpus seorang tokoh gereja tahun 156 di Bonani Huriana Perzolui jala sahak doenang tu hitalak Batak dina dibunuh simun sodoh siliman gabe meh menang kesaksian nama dok mudar ni nama te martir dong boni ni Huriai. Darah yang tercurah dari orang-orang yang memberitakan Injil sesungguhnya adalah benih dari gereja sehingga tumbuh sampai sekarang. Hamuna kadamang doho dainang zolma marsakap dalanna zahuba do patot tuhon lakana
Disakapi si Saulus do nang mangalili mangihoti mamunu halak Kristen sahat tu Damaskus. Hape didalani do ibana ditakup debata. Sakak ma nang manaku zolma. Alai di pahusur debata doi gabe ibana tertakup ni debata di bagasan holong ni rohana. Marhite-hite silami naso sanggup ibana marnida buhi ni debata. Ubahit tinggang ibana jalamada butu tan. Tangarong nabuhi marhuaso nang go sahalak pe pazupa marnida buhi ni debata. Sa sitongan nang dohonon na sot ima tuksotalu bohita dihadusauta dihazahatotta dikelemahatta pazupa buhi do debatatai. Jaidang sekedar pemahaman harfiah na subuhi hita pazupa buhi do debata ay sisian itu hata Yesus rak mangat do rak minum bo rak merdalari do. Allah yang guna bohonon na naubalga ima tak terbain hita madjonohi buhi ni Jehovah hobbar tuak kahagaliota hobbar tu hajahatotta do akagudang ni hamamagotta ditongani hasyanganon. Alai songod dia pe roa ni pangalaho do dosa ni si Saulus dang lomorohani Yesus si Peter mate ibana. Gariada dipakulingi do. Saul, Saul, buasa leliamua. Lapatana sadia gurang pe sa sitonga hazahaton dosa do hamamagota di Portibion dang di halomohod debata hita termate di hazahatot tay. Alay naeng bigota gari si Saulus parzahati boy no ditangi honi mana suara ni Kristus mamakulingi bana. Dai komaila mahitan yan waengon. Ganu minggu hita marminggu, ganu pari hita majah renungan, majah YouTube, manoton YouTube. HP tu padang boy takas tabege, taida boy ini tu hatai. Jai urang sepata liaro hatta memereng si Sauduson. Nang pe perzahat ibana, nak pe zarang ibana dimulanai maka persyai hata ni Tuhan Yesus. Alai bidok go si malolong ngamernida. Taredo separion na tumangihon suara ni Kristus na makulingi ibana. Perjupangan si songoniman yan naing tubuh dihita sonari di zaman modernon di tonganingoluta di keluargata doh di sudi gulmit ni perngulota. Perjupangan ni si Saulus doh Yesusi patu pahamu baud di bana. Perjumpaan Saulus dengan Kristus membentuk hidupnya untuk sebuah transformasi hidup yang jauh lebih baik. Perjumpaan Saulus dengan Kristus membentuk kehidupannya, berubah dari masa lalu menatap ke masa depan. Bukan sembarang perjumpaan Saulus dengan Kristus. Alaina makorhon hamubaun, makorhon transformasi di diri si Saulus di perjupanganna dohot Kristus. Perjupangan si songono manian naikon ganub hitaris. Dina pazupa hita dohot debata marhiti-hiti hatana majaha bibel marhiti akaparsauran permingguan dohot pertanyaan mulai kolam zut pazupa dohot Kristusi ngai kolam sumurung holong ngiro hatta ngai kolam sumurung dengan ni habasauta maradropo salu nakazolma di hasyanganon. Hamunak kadamang do dainang dia masada hapataran nisia si Saulus berengota.
Aidung gabe zong-zongi mana, dihilalai mana ma adong na soberes di dirina. Dia mai dang marnida be ibana. Nagudangan donian aka pangatusion pemahaman tafsir taringotuson, ala yang gua usah diri memahami secara sederhana ima, dang dipalawas Yesus beibana manatap tu masa laluna dopak pudi. Dibahani do ikon pidom si malolong na, ala ikon mulan ni Yesus matibana ngulu nai baru, panatapan nai baru, pernidaan nai baru, dukop pazupa dohot Kristusi. Oleh karena itu kadang-kadang Tuhan Yesus juga menutup mata kita terhadap sesuatu yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, agar kita boleh memandang lurus ke depan, menatap hidup baru di depan kita bersama-sama dengan Tuhan. Gabedo iba nama isi doho Tuhan. Dugi diulakku Yesus mamuse audo na nililiami. Mulai Yesus audo na nililiami lapatana di pasobok Yesus durina tua kasih seani. Di pasobok Tuhan Yesus durina tua kanahona lelelelei. Di bagasa diri ni zolma nahona pusaido bohi ni hatta Tuhan Yesus. Iro da tuhatta Yesus tu bana dung disukun si Saulus dung pazupa partinadana dung pazuka mata ni dekke tu mata ni doton khobar tu nguluta si ganopari gabido si Saulus ma tong dia ma benokku Tuhan. Artinya kalau kita memiliki perjumpaan dengan Kristus, kita menjadi bertanya, apakah yang saya perbuat Tuhan? Jaidang bui jolma napazupang daho Yesus nama jalo ngulu na baru dang ikon holan so songonim. Alai ko dohonon naro dingoluna, dia mabahenokku Tuhan. Perjumpaan dengan Kristus mendorong setiap orang untuk meminta petunjuk what the next setelah bertemu dengan Tuhan Yesus. Nomor sangat kita rupane mangedeh buku ede nomor 127 naju pangau nasiroha. Perjumpangani memiliki gerak setelah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Ahedok Tuhan Yesus tu ibana hehe maho bongo ti mahu tai. Ai di sima pabuaon si baeno tu ho. Dak sudat si Saulus lao tu Damaskus. Tongdo dijujui Tuhan Yesus ibana borhat. Alai berubah masakap nama ngelilihian, dohot nama ngihotihian, dohot nama munuhian, gabe majalo pudanai baru hama malum siad debatamar hiti-hiti si Ananias. Kenapa jumpa ibana idok si Ananias betu ibana labok ko hatana mulutazahan non di ulan ni Apostel bidu 22 ayat 3 di 16 hehe maho anggia ninna ibana. Dayomma sudah mi namraha maranggi di baga satu hatta ya teh. Dan idok si Ananias benga toho bertobat. Ngasih tong beho si haposan. Ngasih tong bedang ulah munazah tuzulanon. Daw. Ala nunga diboto si Ananias dang dipakulingi debatado marhite Yesus si Sauduson. Dang diida si Ananias besok dia masa lalu yang suram ni si Sauduson.
Jadi hita pe bolo pajupa hita kanang tinubus ni tuhata rak marsardo meminggu dak pole pasai pengau tingu ta ai ho nauzui dak namatak hama magom. Dungi marsar pe hita tu ibana jamuk do hita tu siba ai mantap pancope ti buhine ido mago persurion na anggo pencupeton nai ho doi narupa. Hape tu pangatu padi pabukai mana nasarohana nasatodina pazupang marsardo tita alai sifata dang ukap rohata mazdalo ibana dihamu bau ni rohanai deba mula goaka naung manada Kristusi mengulahon nasosuman ala dihilala dang dijakkon ibana doh denggan doh labok doh holong di bagasan hatani debata. Ido ibana ma marnida maho anggia. Ati isimano so malengleng ate-ate ni sahalak perzahat. Di napazupa do sahalak na poson debata nang torasi tutu dang dilupahon ibana behaurangan nalai pitro di ibana marnida maho anggia. Nunga dipilih debataho asa tadaomu lomo ni rohana asa idaomu partigo ribana asa begiomu suarana alai sadanai narumikot asa gabe sitidangi ho dina binegem dohot nani idam hatana parpudiom masada odolan dihamu bau di bagasa Jesusi asa gabe sitidangi hita tu natabegi dohot na taida. Sahalak pangalohian muba gabe pangoloi di Yesus Kristus. Sahalak pangasupihian muba gabe parholong di bagasa Kristus. Sahalak pangodam-odam hian muba gabe parasiroha di bagasan Kristus. Sahalak pangalele Kristusian muba gabe sihuto Kristus. Sahalak zolma na mangasa gugunahian muba gabe mangasahon hatani debata. Hamubaun si songono manyan naikon patar dingoluta si sonari. Ibad do arong macay keras tadi panidangyon ni Apostol Paulus di Filipi 3 ayat 10 opati. Nang huanggap najului hautunga diau nuaeng hurajumi me gabe rapan-rapan. Apa yang kuanggap untung bagiku dahulu kini saya anggap menjadi sampah yang hanya patut untuk dibuang dan tidak layak lagi untuk dipakai. Jadi mulai jo sona mang nuaeng hira peraturan berbaris tiki SMA doho SMP rupani dunggabe pazupa do Kristusi bana dungi dilupa masa lalu merhiti-hiti na so mamereng ibana alai dungi mangalak kay memana muse lahu mangului hatani debata. Ima syuf, ima metanoia, berbalik dari rencana yang semula 180 derajat, tapi setelah berbalik dia tidak berhenti, tapi dia melangkah berjalan melakukan kehendak Allah. Hamunak kadamang dohok dainang marhamu baun di bagasa Yesus. Boy doy patupaut tamolo merminggu kuasi modo geniti ikosongon poso-poso nawasan di susu na tama. Dak kaya boy sirang sada poso-poso sian inana di hamek metonai. Dak kaya boy sirang minum dak danak poso-poso sian inana laho magudang iban. Daladak kaya olo sada ina majua maol-maol mangalehom minum anak poso-posona. Di bagasa rohana takas makilalahon
sian nasaroha dohotodi dilehoni mana dirina tu poso-posonai zala di bagasan na minumi anak konai di sido di patubu holong ni rohana songoni mahita rap do debata marhiti-hiti hatana tung nasubui sirang hita marhiti-hiti susu natama ima hata ni debata nagay ujahan di sadok gulmit ningulutta maragugui hok kita asa bui merhamu baon di bagasan Yesus dak sekedar merhamu baon di buhi di persurion di pahean alai merhamu baon di bagasan Yesus